Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2023 sikpar nihnih zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu sac ralhrang kahmi hriamngan ruangah Pyusawhti ralhrang pathum hliam an pu i biakinn pakhat a rawk. Kokkan hmunram chung um sac ralhrang sakhan pakhat unau phu pathum hna nih an lak ṭhan. Sac kuttang Pyitusit 15 cu hriamthil 16 he unau phu pathum hna sin ah an i fonh ve. Chome palik sakhan ah Buddhist biaknak lei thantar an tar i palik pawl an zaam dih. Palestinian le Israel buainak ruangah Gaza chaklei in Palestinian minung tingriat tluk hmunhimnak ah an zaam timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Sac ralhrang kahmi hriamngan ruangah Pyusawhti ralhrang pathum hliam an pu i biakinn pakhat a rawk. Sagaing ramṭhen Kalaymyo ah sac ralhrang nih October ni 30 zan ah duhpaoh in miakpi an kahmi nih Kalaymyo nitlaklei hmun um Sedaw-u Pyusawhti khua a tlak i puahkehnak a chuah caah Pyusawhti chungtel cheukhat le tualchungmi cheukhat nih hliam an tuar tiah Zalen nih a langhter. Sedaw-u Pyusawhti khua nitlaklei ah hriamngan kuan thum a tla i Pyusawhti chungtel pathum nih hliam an tuar. Inn pakhat cungah a tlami hriamngan kuan ruangah chungkhar hna hliamhma an tuar i an zuatmi saṭil caw pakhat a thi. Hliampumi Pyusawhti pawl cu sii-innpi ah thlopbul cuahmah lio hna an si tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Sac ralhrang nih atu bantuk in an kahmi hriamngan ruangah Kale Lapanchang motor lam cung um Seci khua PCM Hebron biakinn pakhat zong a rawk chih tiah a chim chap. Kokam hmunram chung um sac ralhrang sakhan pakhat unau phu pathum hna nih an lak ṭhan. Shan ramkulh chaklei Kokam hmunram chung um sac ralhrang sakhan pakhat cu 2023 November nikhat zing ah ṭangṭi phu unau pathum hna nih an lak khawh ṭhan tiah The Kokam nih a langhter. MNDAA, PSLF, TNLA, ULA, AA unau phu pathum hna nih sac ralhrang battalion 127 cu November nikhat ah luhhnawh in an kah i sac ralhrang an tlaihkhihmi hna an um pinah hriamthil tam ngai zong an lak khawh chih tiah a langhter. 1027 operation thawngthanh a si hnu in November nikhat tiang ah unau phu pathum hna nih sac ralhrang sakhan 87 an lak khawh cang tiah a langhter chih. Khalaya 143 battalion cu an dihlak in unau phu pathum hna sin ah an i fonh. Shan ramkulh chaklei Kuanlung peng Kamai hmunram um Khalaya 143 battalion cu an dihlak in hriamnam an chiah i unau phu pathum hna sin ah an i fonh tiah MNDAA nih phungning tein thawng an thanh. Kaphnih hnatlaknak in ceihmainak an ngeih hnu October ni 30 ah Khalaya 143 phu chungtel sac ralhrang 41 nih atu bantuk in hriamnam an chiah i mizapi sin ah an i fonh hi a si. Mah chungah Lieutenant Commander pakhat le a dang commander pahnih hna zong an i tel tiah an langhter. Cu hnu ah MNDAA nih hriamnam chia in aa fonhmi sac ralhrang 41 hna cu tlunkalnak caah tiin minung pakhat ah sing 15 a zapi fonh sing 700 leng an pek hna i an luatter hna tiah an langhter chih. Mah sakhan chungah an lakmi hriamthil hna cu pehtlaihnak seh pathum, rifle meithal zun 27, seh meithal fami zun nga, RPG zun hnih, sniper zun khat, seh meithal nganmi zun hnih, Type 82 zun khat, 60 mm zun hnih, 5.56 kuan pha 11, 5.56 shotgun kuan 8000 le hriamthil dang tampi zong an i tel hna tiah MNDAA nih an langhter chih. Sac kuttang Pyitusit 15 cu hriamthil 16 he unau phu pathum hna sin ah an i fonh ve. Shan ramkulh chaklei Kokanh pengkomh Special Zone pakhat in sac ralhrang kuttang Pyitusit chungtel 15 hna cu. hriamthil zun 16 he nitlak lei hriamtlai ṭangṭi phu unau pathum hna sin ah an rak i fonh ve tiah November nikhat ah Myanmar National Democratic Alliance Army MNDAA nih thawng an thanh. 1027 operation ninga chungah sac ralhrang battalion pakhat ning in an rak i fonh bantuk in Pitu Sit ralhrang pawl zong a rak i fonhmi an um ve. Kanmah MNDAA lei zong nih sac ralhrang chungtel hna cu hriamnam chiah in mizapi sin i fonh ding in forhfialnak ca zong kan pek hna, tiah MNDAA in chimphuannak nawlngeitu Li Ciaun nih a chim. Huanlung peng, Kamai hmunram chung um sac ralhrang Khalaya 143 battalion thazaang 41 zong unau phu pathum hna sin ah 2023 October ni 30 ah battalion pakhat ning in an rak i fonh caah tangka sing 15 cio kan pek hna i hmunhim ah kan kalter hna tiah a chim chap. Cangme palik sakhan ah Buddhist biaknak lei thantar an tar i palik pawl an zaam dih. Shan ramkulh chaklei Cangme palik sakhan ah Buddhist biaknak he aa pehtlaimi thantar an tar i palik pawl nih thongtla pawl cu ralphaw ah an hman hna i an sakhan an zaamtak dih tiah tualchung mi hna sinin kan theih. Unau phu pathum hna nih Naungchaw, Tengni khuapi le sac ralhrang sakhan dangdang pawl an lak caah Cauhme peng chung zong luhhnawh in an rak kahdoh lai ti an phang i palik pawl nih an sakhan ah Buddhist biaknak lei thantar an tar hnu ah thongtla pawl cu ralphaw ah hmang in an umnak he aa naihnak sac ralhrang pawl sin ah an i fonh tiah tualchung mi hna nih an chim. Cangmi khuapi palik pawl cu an zapi in sac ralhrang pawl sin ah an i fonh dih. Thongtla pawl zong an i kalpi hna. Ralphaw caah asiloah raltukter ding ah hman an timh hna rua. Thongtla mi an chungkhar hna cu an lungre a thei ngaingai tiah tualchung mi pakhat nih Khatit ah a chim. Cangmi khuapi um biaceihnak zung, penguk zung, Lawakah zung le a dang zung hna zong nih an signboard pawl an phoih hna i sac ralhrang kuttang cozah rianṭuan pawl cu khuadang dang ah an zaam dih hna tiah a chim chap. Myanmar Teluk ramri um palik sakhan an lak chap. Ralhrang sakhan 80 leng le khuapi pathum ṭangṭi phu hna nih an humhak cang. Shan ramkulh chaklei Muse peng Cuko Pansan khuapi palik sakhan cu ṭangṭi phu hna nih October ni 31 zan ah an lak khawh hnu in meikanghnak a chuak i a rawk dih tiah tualchung mi hna nih an chim. Mah sakhan cu Myanmar Tuluk ramri ah a ummi a si i zan suimilam 8 tluk ah ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kahdoh caah an lak khawh tiah theih a si. Myanmar ram le Tuluk ramri mengza le panga lamṭhen ah a ummi a si i palik pawl zong an thi. Hriamthil an lak le lak lo tu cu theihfian a si rih lo. Palik sakhan cu a kaang tiah tualchungmi pakhat nih Tachileik News Agency ah a chim. November nikhat zing ah sac ralhrang nih mah Pansang khuapi cu raltuknak vanlawng in bomb a thlak pinah hriamngan in an kah chih caah mipi cheukhat nih hliamhma an tuar i innlo zong an rawk ngai hna tiah theihchih a si. Ṭangṭi phu hna nih 1027 operation an thanhmi an i ngahnak tiangah Shan ramkulh chaklei hmunram um sac ralhrang sakhan 80 le khuapi pathum an lak khawh cang i an humhak khawh cang tiah theihchih a si. Ngazun peng kahdohnak ah sac ralhrang panga an thi. Ralhrang nih tualchungmi pahnih an tlaih hna i an thah hna. Mandalay ramṭhen Ngazun peng sac ralhrang le mizapi ralkap karlak kahdohnak ah ralhrang panga an thi tiah Minchiam peng number 6 battalion chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit ah a chim. October ni sianginn ah a ummi sac ralhrang cu dalan nih thawng an pek hna caah mizapi ralkap chikkhat an i dinhnak hmun cu an va kal hnawh hna i kaphnih karlak kahdohnak a chuah caah ralhrang panga an thi tiah theih a si. Kahdohnak in Mipi ralkap chungin hriamtlai pakhat hliam a tuar. Kahdohnak a dih hnu ah sac ralhrang nih tualchung mi pahnih, meihol ngaktu pahnih cu an tlaih hna i an thah hna tiah theihchih a si. Kahdohnak hi Minchiam peng Battalion paruk Takhuai pathum, Special Task Force nga zul, Minchiam peng Battalion paruk Takhuai pahnih pakhat, Naungyo Special Guerrilla Unit le PKF phufonh hna an si tiah an langhter chih. Cupingko peng sac ralhrang caah rianṭuan piaktu hna pahnih an kah thah hna. Pagu ramṭhen Cupingko peng Bobinsi pawng ah sac ralhrang ca i rianṭuanmi hna minung pahnih cu mipi ralkap nih an kah thah hna tiah Tayawadi peng Battalion 3802 chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Yangon khuatit ah a chim. October ni 19 zanlei suimilam pathum tluk khan Paguyumah hmunhma ah a ummi mipi ralkap PDF hna umnak sakhan le an cawlcangh ning ngiathlaitu ding ah sac ralhrang nih an fialmi hna minung pahnih cawtu le a ṭhu cu mipi ralkap nih an kah hna i a hmunhma ah an thi colh tiah theih a si. Sac ralhrang caah rianṭuan piaktu cawtu le a ṭhu nih hin sac ralhrang le Bobin khua Pyusawṭhi ralhrang hna sinah mipi ralkap an cawlcangh ning cu an chimh tawn hna pinah sac ralhrang le Pyusawṭhi sinah tangka an pek tawn hna tiah theih a si. Thinglak ding Kawl bantuk, ramvai bantuk in ramtang ah an rak chuak i kan kah hna. Atu tiang in sac ralhrang le Pyusawṭhi ralhrang nih an ruak zong an rak la ngam lo tiah Tayawadi peng Battalion 3802 chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Kahdohnak hi Tayawadi peng Battalion 3802 ṭakhuai paruk Black Dragon GBK PDF hna an si i hliamtuar hohmanh an um lo tiah an langhter chih. Ngazun peng sac ralhrang rallam voithum tiang bomb an puahhnawh hna, pariat an thi. October ni 25 khan Mandalay ramṭhen Ngazun peng sac ralhrang rallam sialmi cu voithum tiang mipi ralkap nih bomb an puahhnawh hna caah pariat an thi tiah Ngazun peng PKAF hriamtlai phu chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Yangon khuatit ah a chim. Zing suimilam pakua tluk khan Ngazun peng Nathi khua in Yesing khua lei ah a rak chuakmi sac ralhrang rallam cu Thanaungkung khua le Yesing khua karlak ah mipi ralkap nih bomb an puahhnawh hna caah pahnih an thi, panga nih hliamfak an tuar tiah theih a si. Zing suimilam pakua le cheu tluk khan Khangbo khua in a rak chuakmi sac ralhrang rallam cu Lapanta khua phak hlan ah mipi ralkap nih bomb an puahhnawh ṭhan hna caah ralhrang paruk an thi, pakhat hliam a tuar. Cu pinah Lapanta khua thlanglei in a rak chuakmi sac ralhrang rallam cu mipi ralkap nih a voithumnak bomb an puahhnawh ṭhan hna caah ralhrang paruk hliam an tuar tiah theihchih a si. Kahdohnak hi Ngazun peng PKAF, TGR PDF, Myang peng TGR, Black Eagle Defense Force MMU, Cose peng Battalion pahnih, Minchiam peng Battalion pasarih phuṭhen pakhat le Dragon Guerrilla ṭangṭi phufonh hna an si tiah an langhter. Myani kong hlei cung in zuan aa timmi nu a caan te ah an chanh manh. Yangon ramṭhen Sanchang peng Myani kong hlei cung in zuan aa timmi tleirawl nu pakhat cu a caan te ah an chanh manh tiah theih a si. October ni 31 zan khuamui ka khan Sanchang peng Myani kong hlei cung in zuan aa timmi tleirawl kum 24 nungakchia pakhat cu zuan aa timh lai te ah an chanh manh tiah theih a si. Hlei cung in zuan aa timmi tleirawl kum 24 nu hi hmun kan phak ah thazaang peknak bia kan chimh i a ralrin lo kar ah a kut kan tlaih khawh, kan chanh manh tiah an langhter. Palestinian le Israel buainak ruangah Gaza chaklei in Palestinian minung tingriat tluk hmunhimnak ah an zaam. Palestinian le Israel kahdohnak a fah chinchin caah Gaza khua chaklei hmunhma in Palestinian minung tingriat renglo cu hmunhimnak ah an zaam cang tiah Israel Defense Force IDF biachimtu nih a chim. Israel ralkap nih suimilam 24 chungin Hamas target 300 tluk an kah tiah an chim. Cu lakah rocket launcher le tunnel i ralhrang hriamtlai phu hmunhma zong aa tel chih tiah theih. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.